Tere tulemast! Rõõm teid näha, et vähemalt nii palju on tulnud. Hästi palju inimesi kurtnud, et võiks nagu kokku saada ja lõpuks see aeg nüüd olemas. Ma loodan, et tuleks teeme sellised riitloengud, et interneti teel kindlasti nad jäävad. Saame neid salvestada, saab siis järele vaadata ka. Täna on meil külas siis Einar Kiisel, kõik juba teavad, suur energeetikaspetsialist. Omas valdkonnas kindlasti. Ma loodan, et internetis on kuulda läbi Teamsi, et siin on kõlar. Et kes on siis veebi vahendusel, pange küsimused sinna chati, ehk me pärast need laseme käima siin. Floor is yours. Thank you. Okei. Tere ka minu poolt. Tõepoolest, viimased ajad on olnud nagu väga, viimased 2 aastat on olnud sellised ajad, kus nagu eriti palju rahvas ei ole omavahel näinud ja nüüd siis viimased 2 kuud on olnud sellist aega, kus suheldakse nagu väga tihedalt ja teemast, millest energeetika seotuvalt räägitakse, on nagu päris palju. Kuigi jah, ütleme see viimane pool aastat on olnud nagu selline, kus energeetika teema on olnud jällegi nagu väga palju laual nii poliitikutel kui ka tavainimestel. Aga jah, viimase 2 kuu kontekstis on see energiajulgeoleku teema tõusnud nagu väga tugevalt jällegi lauale. Ehk kui mõelda nagu seda, et see kogu energeetikapoliitika on 3 erinevast dimensioonist lähtub, ta lähtub keskkonnamõjude poolest siis sellest, milline on energia hind ning 3. dimensioon on energiajulgeolek ja tuleb tagada energiapoliitikaga, siis sisuliselt me räägime nagu ühest sellisest põhidimensioonist kogu energeetikapoliitika tegemisel. Jah, ehk millest me siis täna rääkida tahaks kõigepealt oleks see, et ma räägiks, missuguseid komponente peaks nagu energiajulgeoleku hindamisel riigis üldse vaatama. Räägiks sellest, et missugune on siis see Eesti elektri- ja gaasisüsteemi vastupanuvõime erinevatele häiringutele ning 3. siis natukene energiavarustuse meetmetest ja väljakutsetest ehk mida on siis Eestis tehtud selleks, et energiavarustust tagada ning millised on veel väljakutsed, mida tuleks kuidagi lahendada. Teema hästi lai, et me rääkisime umbes samasugust juttu kuskil 6 aega tagasi ka Eesti Energia siseveebis ning siis oli mul umbes 600 kuulajat selle teemale, teema nagu väga kuum, väga päevakajaline vist, tundub vähemalt nii. Ehk kõigepealt alustaks sellest, et kui me räägime sellest, millest nagu Eestis enamasti räägitakse, siis räägitakse varustuskindlusest ja energiajulgeolekust tegelikult liiga palju ei räägita. Ehk varustuskindlus oma põhimõttel, et see on defineerinud suhteliselt hästi Elering oma varustuskindluse aruandes iga-aastases. Ehk ta koosneb 4 sellist dimensioonist, mida tuleks vaadata. Ehk milline on juhtimise võimekus, elektrisüsteemi juhtimise võimekus, kuidas moodi oleks võimalik seda kogu süsteemi hallata, siis on võrguvõimekus, ehk kuidas moodi võrguga opereerida, süsteemi võimekus, ehk kuidas elektrisüsteem töötab koostöös teiste riikide elektrisüsteemidega. Ning 4. komponent on siis digitaalne võimekus, ehk kuidas automatiseeritud protsessid, kuidas nende küberjulgeolekut tegelikult tagatakse. Ehk see on nagu need 4 komponenti, mida vaatab Elering oma tegevuses, kui ta räägib elektri varustuskindlusest. Energiajulgeolek kui selline on tegelikult tunduvalt laiem mõiste. Ja tegelikult ega sellele nagu head sellist teoreetilist lähenemist nagu maailmas paika pandud ei ole. Igasugu erinevad
institutsioonid üritavad hinnata energiajulgeolekut läbi kaudsete mõõdikute ning sellest tegelikult ei ole nagu tekkinud ühte sellist head tervikut. Ja see, millest ma tegelikult siin praegu teoreetilise poole pealt räägin, on pärit mu enda doktoritööst. Kui ma kirjutasin energiapoliitika mõõdikutest ning selle üks osa oli siis tegelikult, kuidas mõõta energiajulgeolekut, milliste komponentide alusel. Ning selle doktoritöö tulemusena sündis energiajulgeoleku maatriks, mida siis praegu tegelikult tundub, et nagu niimoodi aktsepteeritakse maailmas juba ühe selle päris hea referentsina. Ehk siis, kui me räägime ühe riigi energiajulgeoleku tagamisest, siis me räägime tegelikult 3 erinevast sektorist: elektrisektor, soojusesektor ja transpordisektor. Ehk nendest kõikides on lähenemine energiajulgeoleku tagamisele mõnevõrra erinev. Elektri puhul on oluline jälgida nii-öelda süsteemi vastupanuvõimet sisemistele häiringutele, ehk siis mis toimub riigis sees. Ja seal reeglina vaadataksegi seda, et kui palju meil on juhitavat elektritootmise võimsust ja siis teiselt poolt seda, et kui suur on meie tipukoormus. Ja siis see on arelikult see, mida siis nagu hinnatakse, et kas me oleme suutelised oma tipukoormust ise oma elektritootjatega katma või mitte. Siin nüüd tekib muidugi omaette diskussioon kohe selle, et kas on võimalik siin arvesse võtta näiteks ühendused teiste riikidega, kui palju on võimalik sealt elektrit tuua, mis juhtub siis, kui üks või teine komponent süsteemis näiteks tipu ajal välja kukub. Ja sellest tulenevalt tegelikult ongi metoodiliselt pandud nagu sinna hinnang selle kaudu, et tuleks hinnata tegelikult tipukoormust läbi nende võimsustega, nende ühendustega, siis mida on reaalselt võimalik kätte saada tipu ajal. Ning teiselt poolt hinnata seda nii N-1 olukorras kui ka N-2 olukorras. Ehk siis kui 1 või 2 kõige suuremat komponenti süsteemis välja kukuvad. Ehk Eesti kontekstis tähendab see seda, et meil kukuks välja ühel hetkel nii Estlink 1 kui Estlink 2. 2 kõige suuremat varustuskomponenti elektrivarustussüsteemis. 650 megavatti ja 350 megavatti. Teised lülid on kõik väiksemad. Soojusesektori puhul võib seda sama lähenemist kasutada, aga sel juhul ta on selline ühe linna piires, näiteks kui me räägime kaugküttest. Eks see on põhimõtteliselt võimalik hinnata samasuguse loogika alusel, loomulikult ilma selliste ühendusteta teiste riikidega või teiste linnadega. Ehk sealt saab vaadata seda, et kui palju neid võimsusi on olemas selleks, et katta elektri või soojuse varustust. Teine komponent, mida siis siin vaadata tasub, on mittejuhitava võimsuse osakaal tipukoormuses. See tegelikult näitab seda, et kui palju selline tuulikute ja päikese elektri toodang võib mõjutada elektritoodangut, kui palju ta võib häirida tegelikult sellist stabiilset elektritootmist. Siis teine plokk nendest mõõdikutest on seotud süsteemi vastupanuvõimega välistele häiringutele. Ehk kõik see, mis tuleb süsteemist väljastpoolt. Siin me räägime sellest, kui suur on siin nii elektri, soojuse kui ka transpordisektori vastupanuvõime terroriaktidele, küberrünnakutele, looduskatastroofidele või näiteks ka kliimamuutustele. Ehk need komponendid näitavad tegelikult seda, et kui tugevalt on see süsteem üles ehitatud kaitsena, kui kaitstud on ta tegelikult selliste väliste potentsiaalsete mõjurite ees. Kolmas plokk on seotud taristu tehnilise jätkusuutlikkusega. Ehk siin me räägime tegelikult sellisest pikaajalisest energiajulgeoleku tagamise loogikast. Ehk siit tuleb arvesse siis see, et
kui vanad on elektrijaamad ja võrgud, kas nad on piisavalt uuendatud, et nad suudaksid sellistes oludes, keerulisemates oludes hakkama saada, kas nendest on piisavalt investeeritud, kas nad suudavad opereerida ja kas nad, kui suur on näiteks nende avariilisus. Näiteks Narva jaamade puhul tuleb teemale väga selgelt üles see, et nende avariilisus on keskmisest tunduvalt suurem ning seal enam sealt tuleb mängu see tõenäosus, et nad näiteks tipu ajal on väljas, on mõnevõrra suurem, kui oleks uute jaamade puhul. Teine osa, teine selline mõõdik, mida tasub jälgida, on see, et milline on elektrijaamade ja võrgu investeeringute tootlus. Ehk kas ettevõtjatel, kes tegutsevad nendes valdkondades, on piisavalt huvi ning piisavalt, kas investeerimine nendesse tootmisseadmetesse või võrkudesse on piisavalt atraktiivne. Ja kas sinna on piisavalt investeeritud. See näitab tegelikult seda, et kas see elektrisüsteem tervikuna või soojussüsteem tervikuna suudab pikaajaliselt 10-15 aasta vaates ka tagada oma investeeringut. Ja siin tegelikult tuleb mängu juba see, et kas regulatsioon, mis peaks tagama jaamadele või siis võrkudele nende investeeringute tootlust, on adekvaatne või mitte. See oli 3 esimest poolt. Asi läheb veel keerulisemaks. 4. plokk on siis seotud energiavarustuse haavatavusega. Ehk kui kontsentreeritud või siis kui kontsentreeritud on näiteks üldse elektri tootmine riigis. Kui me räägime sellest, kunagi oli, meie elektri tootmine oli kontsentreeritud ainult Narva, siis selge, et oli seal potentsiaal, et mingisugune häiring Narvas võib mõjutada kogu Eesti elektritarbimise tagamist. Siin, kuidas seda hinnatakse, on tegelikult, see on Herfindahl-Hirschmanni indeks, mis näitab tegelikult turu kontsentratsiooni. Ehk kui suure osakaaluga on üks või teine tootja turul. Ja üldjuhul on see, et kui sul on ainult üks tootja turul, siis sul on see kontsentratsioon 10 000 ja siis sellest allpool olev numbrid on siis kõik. Kui sul on näiteks 10 000 erinevat tootjat, kes suudavad elektrit tagada selle ajal, siis on see kontsentratsioon on 1. Ehk sinna vahele jääb siis kogu see palett. Soojuse poole pealt on pilt natuke teine. Seal on see energiavarustuse haavatavuse loogika natuke teistsugune. Ehk seal tuleks vaadata, sest seal on niikuinii harelikult kaugküttes üks tootja ja seal tuleks vaadata seda, et milline on kütuse varu võrreldes kuu maksimaalse tarbimisega ning siis teiselt poolt seda, et milline on see potentsiaalne soojusvarustuse mitmekesisus, ehk kas sul on mitu erinevat katlamaja soojuse tootjat selles süsteemis või on näiteks 3 erinevat tootjat, kes suudavad siis avariide puhul näiteks tagada soojusvarustuse ikkagi. Transpordi puhul on see pilt natukene sarnane soojuse poole pealt, seal vaadatakse seda, et milline on varude kogus aastasest tarbimisest. Üks selline oluline komponent, mis tegelikult siin mängima hakkab, ongi see, et me elektri puhul me räägime sellest, et siin peab olema elektrivarustus tagatud 24/7 iga sekund. Soojuse puhul meil on tegelikult olukord, kus soojuse varustus võib katkeda ka näiteks tunniks. Ja süsteem saab tegelikult uuesti tööle hakata ja ei ole probleemi. Transpordisektori puhul ka, kui varustus katkeb, siis harilikult see elu läheb ikkagi sujuvalt edasi.
et sul võib olla isegi nädalaid või isegi kuu aega sellist aega, kus sul ei olegi vaja tegelikult midagi näiteks kütust juurde osta üldse kuskile. Ehk elektri puhul võib olema sul täpselt tagatud igal sekundil varustus soojuse puhul tunni täpsusega. Transpordisektori puhul tegelikult see kütuse varustus on nädalate ja kuude küsimus isegi. Ehk sellest tulenevalt on siis ka see lähenemine tegelikult mõnevõrra erinev selle julgeolekule tagamisel. Nüüd see 5. plokk, mis siin toodud on tegelikult see, mis on nagu kõige rohkem tänases kontekstis võib-olla isegi kui ma selle artikli kuskil 6 aastat tagasi kirjutasin, siis kõik mõtlesid, et mis imeliku juttu sa siin ajad, eks ole. Tänases kontekstis on see nagu päris tekitab juba mõtteid. Et ühesõnaga, milline on kõigepealt riigis poliitilise stabiilsuse tase, määrab seda, et kui riskantne tegelikult see energiavarustus on. Teine komponent on varustavate riikide poliitiline stabiilsus. Ehk kui stabiilsed on need riigid, kus sa tegelikult seda kütust ostad. Kolmas huvitav komponent on seotud naaberriikide huviga energiasektori mõjutamiseks. Siin tuleb mängu näiteks, kõige huvitavam näide tänases kontekstis võib-olla on Saksamaa käitumine. Kus on erinev väljastpoolt tegelikult on huvilisi, kes mõjutab tegelikult riigi energiapoliitilisi otsuseid. Ning neljas on siis see, et kui suur on avatus välistele poliitiliste mõjudele ehk tingimuses korruptsiooni tase riigis. Ehk need komponendid näitavad nagu päris palju ka seda, et kas su süsteem on poliitiliselt mõjutatav või mitte. Ja me oleme näinud päris palju seda, et me tegelikult oleme hoiatanud ka teisi riike, et ärge üritage oma sõltuvust Vene energiast vähendada, see oli juba kümneid aastaid on tegelikult seda Eesti energiapoliitika poolt räägitud või energiapoliitikute poolt räägitud, aga ega meist väga palju usutud ei ole. Täna on nagu see reaalsuse kontroll jõudnud. Ja see kontseptsioon tegelikult, et 4 komponenti vaadata veel energiajulgeoleku kontekstis on täna saanud nagu päris hea vastuvõtu. 6. komponent on seotud majandusliku sõltuvusega. Ehk kui suur, elektri poole peal näiteks, kui suur on elektri ekspordi või impordi turuväärtuse osakaal SKP-st ehk kui suurt mõju võib elektri import näiteks omada riigi SKP-st. Kui me võtame selle peale, et Leedu mõnel aastal on importinud 70% oma elektrienergiast, mis on moodustanud umbes 3% nende SKP-st. Siis selge, et seal on nagu selline majanduslik mõju nagu väga selgelt olemas. Soojuse puhul täpselt samamoodi. Ehk kui me näeme täna, eks ole, näiteks Ungarit, kelle puhul soojusvarustuses moodustab gaas tublisti üle poole. Tegelikult soojusvarustusest on isegi kuskil ligi 80%. Siis on selge, et me siin nende otsuseid mõjutatakse ka päris palju, need on majanduslikult mõjutatavad. Transpordisektori puhul on see pilt muidugi veel hästi huvitav. Ehk kui mõtleme selle peale, et ühelt poolt on riigid, kes impordivad päris palju vedelkütuseid ning nende tegevus on nagu mõnevõrra võib-olla mõjutatud sellest, aga siin mängime nagu rohkem isegi rolli see, et kui on transpordikütuseid eksportivad riigid, võtame siis suured naftariigid, kelle SKP suuresti sõltubki üldse siis sellest naftatuludest, siis nende puhul on see risk nagu teistpidine. Kui need tulud ära kukuvad ühel hetkel,
siis tegelikult võib ka väga oluliselt kukkuda nende majandus. Ja nad muutuvad jällegi poliitiliselt mõjutatavateks oma energiapoliitikas. Ehk siin on sellist vastuolulisi punkte nagu hästi palju, mida tuleks energiajulgeoleku juures jälgida ning selles mõttes on see pilt nagu hästi keeruline ja kirju ka tegelikult energiapoliitika kujundajate jaoks. Et siin, kui kõiki neid komponente niimoodi kokku panna ja üritada siis kokku panna selline ühtne hinnang riigi energiajulgeoleku tasemele, siis kujutan ette, et need hinnangud, mis täna on antud erinevate energiajulgeolekute üksikute komponentide kaupa, siis see pilt saab olema nagu tunduvalt keerulisem. Ehk need riigid, kes täna on energiajulgeolekus tugeval tasemel, siis tegelikult nad selles ei ole. Seda ei ole. Nii. Aga tuleks natukene selles kontekstis lähemale Eesti elektri- ja gaasisüsteemile. Ehk räägin natuke, vaatan neid pilte, mis on siis nagu tegelikult Eleringi poole pealt kokku pandud, mis on nende hinnangud ja elektri- ja gaasisüsteemi toimimisele. Kõigepealt vaatame seda elektrisüsteemi. Elektri bilansi poole pealt on Baltimaad täna ühes süsteemis, toimivad koos ja neil on tegelikult nad on täna selgelt defitsiidis ehk tootmisvõimsust piisavalt tippude katmiseks ei ole. Samas, eks ole, kõik teavad, on olemas ühendused siis nii Soomega, Rootsiga Leedusse kui ka Leedu Poola link 500 megavati ulatuses täna. Ehk sisult on nagu sellised võimalus tuua siia elektrit juurde piisavalt. Kui vaadata nüüd seda, et kus me täna oleme, eks ole, et sõjaolukorras, kui nüüd mõelda, et kas meil nagu mingisugune oht varitseb siin, siis kui võtta seda, et tarbimine aprillis on vahemikus kuskil 1600 kuni 3500 megavatt-tundi tunnis. See kõigub siis 1600-st 3500-ni. Ning elektriühendused teiste riikidega on 200 megavatti. Ning tootmisvõimekust Eestis, Lätis, Leedus kokku on tegelikult täna ka selline suurusjärgus 3000 megavatti. Ehk täna on võimalik väga rahulikult tegelikult kogu see nõudlus Eestis ära, Baltimaades vähemalt ära katta. Ehk siin nagu sellist väga suurt riskikohta, et me läheme poole aasta jooksul tegelikult ei oleks. Teine punkt siis ka see, et tegelikult meil on juba täna võimekus ühendada kogu elektrisüsteem sünkroontööle ka Poolaga. Ühendada lahti ennast Venemaast ning panna ennast ka tööle koos sünkroonis Kesk-Euroopa võrkudega. Miks me täna seda veel ei tee? On tegelikult seotud mõningate investeeringutega, mis siin täna veel puudu on. Kui me täna ennast lahti ühendaksime, siis me ei suudaks tegelikult sagedust tagada Balti riikide alast ise. Ehk see on nagu üks eeltingimus, mis tegelikult on selle Baltimaade liitumisele Kesk-Euroopa süsteemiga pandud. Ehk me peaksime olema ise suutelised tagama oma sagedust igal ajahetkel. Selleks, et seda teha, peaks tegelikult on plaanis siis rajada kõigepealt sünkroonkompensaatorid ning ehitada veel mõned täiendavad liinid Leedus ning renoveerida siis kogu see liinid, mis tulevad Narvast läbi Tartu Sirgulinnasse. Ehk kui need investeeringud saavad tehtud, siis on Baltimaad suutelised tegelikult ise oma süsteemi tagada. Selle järel ongi tegelikult plaan siis liituda ka
Kesk-Euroopa süsteemiga. Kui nüüd tekib vajadus, et me peaksime liituma varem, et kui meid ühendatakse näiteks Venemaast lahti ise, siis on võimalik seda tööd korraldada lihtsalt täna koostöös Poola ja Soomega. Mõlemad on piisavalt suured turud, nad saavad meile anda elektrit ja siis tagada tegelikult seda sageduse hoidmist meie asemel. Ehk Baltimaade süsteem iseenesest ei ole nii suur, et seda ei oleks võimalik tagada nende teiste riikide poolt. Jah, Villu, küsi. Kaua see sünkroonkompensaator hoiab sagedust üleval, sest on ära langenud ühendused minut, 10 sekundit. Ta ongi selline minut, on umbes see aeg, mis ta suudab seal üleval hoida ja selle järel peab juba tekkima mingisugune uus võimsus, mis võtab selle koormus ülesse. Täna on sisuliselt need lätlaste hüdrojaamad esimesed kellega. Ei tööta täisvõimsusega, neil on alati reserv ka seal olemas. Jah, nad hoiavad seal alati ka reservi. Ei, mitte nii palju. Aga jah, põhimõtteliselt küll, et see teema on nagu olemas. Jah. Küsiks selle Poola nagu ära. Nii. Poola annab meile. Kui me praegu vaatame seda Poola-Leedu ühendust, siis sisuliselt Leedust läheb kogu aeg Poolasse. Et kas siis selle paari sentidega hakkab vastupidi poole? Kui vaja, siis hakkab. Jah. Et selles mõttes ei ole seal nagu seda tehnilist probleemi ei ole. Siis läheb Kirchhoffi seadused lähevad tööle ja kõik asi toimib. Et siis ei toime enam turg, siis toimib Kirchhoff. Nii. Eesti osas ongi siis see, et mis on veel kavas siis nagu teha, ongi need sünkroonkompensaatorid Kiisale, Püssile ja Viru sünkroonkompensaator ning tegelikult see ühendus sai juba eelmisel aastal valmis ning nüüd läks siis see Sirgulinna ja Tartu ja Balti jaama ühendus läks renoveerimisele sel aastal. Nii et kui see nüüd saab 2025. aastaks valmis, tervikuna siis ongi võimek või valmisolek Eesti poolt nagu olemas liitumiseks. Gaasi poole pealt. Täna on niimoodi teema LNG loomulikult, aga kui vaadata nagu lähiperspektiivi siin lähema poole aasta ulatuses, siis tegelikult Lätis on täna juba varusid piisavalt selleks, et nagu sügiseni vastu pidada. Ning selle hinnatõusu tõttu tegelikult me oleme näinud ka seda, et tegelikult nii mitmedki tarbijad on juba otsimas enda alternatiive ja tegelikult vähendanud ka oma tarbimist päris oluliselt. Klaipeda olemasolev LNG-terminal ujuvterminal suudab tarnida täna umbes poole Baltimaade aastasest vajadusest. Ning tegelikult seda olukorda muudab mõnevõrra lihtsamaks veelgi see, et 1. maist avatakse ka Leedu ja Poola vaheline gaasiühendus. Ehk sealt on võimalik juba tuua samamoodi täiendavaid gaasikogusid Baltimaade turule. Ning siis edasi tulebki siis juba see teema selle Baltiski LNG osas. Ja, Villu? Segadus rääkida vahepeal. Ühtluses on altsema kaugal. No räägi. Sa ütlesid, et Klaipedast hakkab meile tulema Poola. Ma lugesin, et Klaipedal on sõlmitud poolakatega leping, kus nad hakkavad varustama LNG-ga 720 megavatist elektrijaama. Kas sellega on alustada? Siis kui vaja, siis pööratakse see leping ka ümber. Ehk seal on võimekus muuta tegelikult seda gaasi tarneid, füüsilised tarned, sel juhul muudetakse kommertstarned muudetakse sel juhul füüsilised tarneteks. Need tarned, mis on täna sellele jaamale tagatud, pagatakse sel juhul mingisuguse teise kanali kaudu. Ehk füüsiliselt sel juhul ega seda gaasi sel juhul nagu siit välja ei viidagi, kui on seda võimalikkus mõelda. Lihtsalt tehakse see swap tehing. Ehk seda on võimalik näiteks samast poolakate enda
LNG terminalis samamoodi varustada, kui on vaja. Ehk jah, ütleme gaasi poole pealt sügiseni nagu probleeme ei ole, siis loodame nagu selle peale, et see LNG terminal kah või ujuvterminal valmis saab. Ja siis on võimalik siit tagada nii Eesti kui siis ka soomlaste ja lätlaste osavarustust. Ning loomulikult see mahuti või see gaasihoidla Lätist peaks saama ka natukene täidetud juba. See seis praegu siin on lihtsalt selline reaalselt nagu selle, kui me vaatame nagu sellest poole aasta perspektiivi. Ehk sisuliselt on võimalik panna niimoodi täna liinid Venemaa poole kinni. Gaasi on sügiselgi vähemalt piisavalt. Aga selge on see, et selleks, et tagada, et talvel ka piisavalt olemas oleks, tuleb mingil hetkel hakata sinna täiendavaid koguseid tooma. Ja Villu. Sa oled rohkem probleemitud inimene, kui mina pensionär. Aga see väliski termin. Ma lugesin, et maailmas pidi olema 3-4 kama näed. Kas siis praegu Eesti on nii konkurentsini võimeline, et see 3-4 kamust saavust saab ühenda? Mis oled sa kuulnud, mis seis on? No väidetavalt on võimalik seda saanud. Eelkokkulepped on just nagu olemas juba. Nii, aga nüüd räägiks natuke sellest elektri ja gaasi varustuse poole pealt selles mõttes, et meil on ühelt poolt on see infrastruktuur, millega on võimalik seda gaasi elektrit kohale tuua. Teiselt poolt on meil ka firmad, kes tegelikult reaalselt peavad seda elektrit ja gaasi ostma müüma. Ehk kes on nagu sellised siis kõige olulisemad tegijad tegelikult siin turul, et seda elektri ja gaasivarustust tagada. Eesti Energia on siin müügi poole peal, see on siin nagu lõpptarbijatele müügiosa on siin. Eesti Energia on selgelt kõige suurem täna. Siner on teisel turuosa ja elektrum on siis lätlaste Latvenergo tegelikult, mis on 10% osakaaluga Eesti turul. Teised on siis natuke väiksema osakaaluga. Maagaasi poole pealt on Eesti gaas 60% turuosaga. Latvias gaasi on 16% turuosaga, Eesti Energia umbes 11% ja Alexela on umbes 10% turuosa. Ehk seal on need 3-4 kõige suuremat nagu väga selgelt välja joonistunud samamoodi nagu elektriturul. Ehk selles suhtes on see turukontsentratsioon on suhteliselt sarnane. Nüüd, kui vaatame finantsihaldurite poole pealt, ehk kui palju siis tegelikult elektri tootmise poole pealt, siis gaasi impordi lõikes need turuosad on, siis siin on Eesti Energia osakaal on veelgi suurem, on ligi 80%. Ehk siis see võtab arvesse kogu selle elektri tootmise, mis seal arvas on. Ning tootjate poole pealt on siis siin Siner on 16% osakaaluga ja teised on juba tunduvalt väiksemad. Maagaasi poole peal impordis on siis Eesti gaas kõige suurem ning Alexela, see Latvias gaasi on kolmandal kohal, Eesti Energia tegelikult toob sisse rohkem gaasi ja müüb lõpptarbijatele vähem. Ehk ta müüb seda vahepeal teistele vahendajatele edasi. See on nagu selline turupilt. Ma nüüd räägiksin natuke sellest, et missuguseid meetmeid siiani on Eestis juba kasutatud ja mis siis veel väljakutsed üleval on. Kõigepealt elektri poole pealt, mis on siis tehtud, on see, et tegelikult viimaste 15-20 aasta jooksul on selle elektri tootmine muutunud tunduvalt mitmekesisemaks. Meil on tekkinud uued ühendused naaberriikidega. Elektritootmise hajutamine on nagu läheb väga suure mürinaga praegu, et kui mõelda seda, et meil on päiksepaneelide osas on täna olukord, kus on sisuliselt suure tõenäosusega suvel tekivad meil juba tunnid, kus toodetakse päikseelektrit rohkem, kui on Eestis tarbimist mõne tunnil. Me hakkame päikseelektrit eksportima suure tõenäosusega. Ehk
meil on täna juba praktiliselt 500 megavatti on praeguseks juba päiksepaneele võimsust. Ja aasta lõpuks saab see olema ligi 600 megavatti. Meil on suhteliselt hästi digitaliseeritud elektrisüsteem, kus see päris hästi toimiva küberkaitsega. Elektri import ja transiit ei ole liiga suur Eestis ja tegelikult on kriisiplaanid ka nüüd elektri poole peal päris korralikult paika pandud. Kaugküttes me kasutame üle 80% tegelikult iseriiklikke kütuseid. Teatavasti kõige suurem osa on puidul. Kaugkütte on samamoodi tegelikult üsna hästi digitaliseeritud võrreldes teiste riikidega julgeks öelda. Ning ka küberkaitse on tegelikult asi, millel on mõeldud ka väiksemates kohtades rohkem kui tavaliselt keskmine. Kui me siin 5 aastat tagasi oli kuulda näiteks seda, et Soomes toimus tegelikult üks esimestest küberrünnakutest kaugküttesüsteemil. Ning umbes 5000 tarbijat jäi talvel jõulude ajal ilma elektrita. Siis ma arvan, et sellest on päris palju kaugkütteettevõtted ka õppinud. Selles osas on see muutus on väga selgelt juba toimunud. Transpordikütuste osas võib öelda seda, et tegelikult selline liberaalne turg on meil taganud selle, et meil on nagu hästi palju erinevaid tarnekanaleid. Ning need ei sõltu tegelikult Venemaast ega Valgevenest enam. Sisult on meil võimalik tuua kütust sisse niimoodi, et Venemaa ja Valgevene kütust ei oleks vaja. Et seda on võimalik tuua üle kogu maailma. Varud on Eestis ka piisavad, et tegelikult on meil on tegelikult hoitakse üle 90 päeva juba varusid, üle 90 päeva tarbimismahtusid ja üle poole sellest on Eestis. Ning siin tegelikult just mõni päev tagasi oli ka lugeda, et osa sellest varudest võetakse nüüd lähiaegadel kasutusele selleks, et stabiliseerida natukene turuhindasid. Ehk kui siin umbes 6 aega tagasi kasutusele umbes 2 päeva varu, siis see otsus, mis paar päeva tagasi tuli Rahvusvahelise Energiaagentuuri kaudu, oli see, et võetakse veel 4 päeva varu kasutusele. Aga olgem ausad, tegelikult on väga palju siin turul kogused ei muuda. Selles mõttes tundub, et see varu, ta hoidmine on tegelikult suurem väärtus kui see turu mõjutamine, mis praegu üritatakse teha. Ja siin on samamoodi tegelikult kriisiplaanid on olemas, kuidas moodi kogu see süsteem peaks praktikas toimima siis, kui mingisugused tarnehäired tekkima hakkavad. Aga ei saa öelda, et meil probleeme ei oleks. Et see lehekülg on vaata, et rohkem veel täis kirjutatud kui eelmine. Ehk kõigepealt, oleme ausad, tegelikult meil on kui me võtame 15 aasta tagust olukorda, siis meil oli elektritootmisvõimsusi tunduvalt rohkem. Täna on põlevkivijaamasid päris agaralt juba suletud, aga uusi võimsusi asemele tekkinud ei ole piisavalt. Ja täna on siis tegelikult see, et kuni 24. veebruarini räägiti väga selgelt seda, et tegelikult pärast 2023. aastat võiks Narva jaamades veelgi vähendada tegelikult seda võimsust, mis seal täna püsti on. Aga täna on selgelt see 1000 megavati hoidmise teema jälle laual ja küsimus, et millal ja kui kaua seda hoitakse, see on täna veel poliitikute juures arutamisel. Teine teema, mille osas tasub lihtsalt silma lahti hoidjaks olla, on seotud heitmekvoodi turuspekulatsioonidega. See hind, mis täna tegelikult sealt heitmekvoodi turult vastu vaatab, on ütleme nüüd, et seda hinnatakse, et seal on spekulatiivset raha, mis mõjutab tegelikult seda hinda ülespoole ja
seal on teatud huvilised, kes tahavad, et see hind olekski selline. Praegu taustal öeldud seda, et tegemist selline kiirkorrast süsteemiteenuste leping Eleringi ja Enefit Poweri ehk siis Narva elektrijaamade vahel, kus siis nagu fikseeritakse ära see, et kuidas moodi peaks Narva jaamad või Enefit Power toetama siis Eleringi tööd siis, kui on süsteemis erinevad häiringud, kui nad peavad ise sagedust hoidma ja nii edasi. Ehk see lepinguline raamistik sai nagu, läks nagu väga järsult nüüd kohe tegemisele. Üks suuremaid küsimusi, mis tegelikult on loomulikult üleval, on see, et milline on selline Narva jõe tammi potentsiaalne mõju Enefit Poweri jaamadele. See on nagu selline habemega lugu juba, nii palju kui mina olen energeetikas olnud nagu pidevalt teemaks olnud, et kui Narva jõe tammi keegi tahaks või venelast tahaks ühel hetkel alla lasta, et siis umbes 1,5 päeva peaks Narva jaamad vastu, siis tuleks nad kinni panna. Ühesõnaga vaatame, kuidas moodi see teema siin lahenduse poole liigub, kas ja kuidas. Ehk ühelt poolt on see lihtsalt see teema, et investeeringuna on see nagu päris korralik summa, mida äriettevõtte teha ei taha. Teiselt poolt, kui seda teha, siis tuleks teha nagu kiirkorras. Kui Enefit Power hakkab seda tegema, siis see võtab aega vähemalt 3 aastat, kui kõiki neid kooskõlastusi, keskkonnamõjude hindamisi ja kõike muud teha. Ehk sel hetkel on see juba kindlasti hiljaks jäänud teema, kui see valmis saaks. Kolmas teema, mis elektri puhul täna on laual, on seotud erinevate varuosade kättesaadavusega nii Venest, Valgevenest kui ka Ukrainast. Ja tundub, et kõige teravam teema on seotud täna võrkudega, elektrivõrkude varuosadega ehk trahvod, mis on päris palju seotud Ukraina ja Valgevene ettevõtetega, mitte küll otse, aga need põhitarnijad, kellega täna on lepingud olnud, siis näiteks Bulgaariast, et nendel alltöövõtjad on seotud Ukraina ja Valgevenega. Siis üks teema, mille osas peaks kogu Euroopa Liidus tegelikult võtma nagu sammu ja mõtlema, kuidas moodi see nagu toimiks reaalselt, et kuidas nagu peaks heitmekvoodi kaubandus või elektri- ja gaasituru toimimine toimuma eriolukordades, kus räägime mingist sõjaolukorrast või mingist rünnakust näiteks Euroopa Liidu riikidele, et keegi ei ole täna testinud, kuidas moodi see praktikas peaks käima. Suure tõenäosusega on lihtsalt see, et kui mingisugune selline rünnak toimuks, siis kõik need turureeglid tõkatakse kõrvale ja süsteem toimib nii, et ta toimiks. Siis Läti, Leedu, Soome elektri- ja gaasisüsteemi toimimus eriolukordades koos Eesti süsteemiga, seda samamoodi testitud ei ole. Täna, kõik toimib nii, nagu ta on rahuolukorras üles ehitatud eriolukordades. Täna tegelikult seda keegi veel läbi mänginud ei ole. Üks huvitav teema, mis jäi siin nagu tegelikult sõja alguse varju, oli see, et Euroopa energiaregulaatorite ühendus andis ettekirjutuse põhivõrguettevõtjate ühendusele, NSOE-le, teha ümber varustuskindluse ja 10 aasta arenguplaanide analüüs. See esitati 2021. aasta lõpus ning Acer vaatas selle läbi ja ütles, et see on ebaadekvaatne ja tuleb ümber teha. Seal on nagu väga, ja see oli mingi paar päeva enne sõja algust, see otsus tuli. Soojuse poole peal, ma saan aru, et siin tegelikult teemasid on, need on mõnevõrra väiksemad, need on lokaalsemad, torustike materjalide kättesaadavus, et investeeringud, renoveerimine on mõnevõrra takistatud.
sel aastal. Suur küsimus on seotud maagaasi varustusega järgmiseks kütteperioodiks ja selgelt täna kaugkütte ettevõtjad vaatavad erinevate teiste kütuste poole, kuidas moodi oleks võimalik neid rakendada. Teemana sel juhul tekib nagu üles see, et me kõik need keskkonnamõju kompleksi hindamised, mis on tehtud ja load, mis on antud, tuleks sel juhul nagu ümber teha, sest kui sa gaasiga asemel kasutad näiteks põlevkiviõli või siis näiteks diislit, siis see keskkonnamõju on hoopis teine. Kolmas teema seotud sellega, et kaugkütte sageli on ilma reservita, piisava reservita ehk on selle üks katlamaja võib-olla poolteist katlamaja, aga need tipukoormust katta, kui üks plokk näiteks või üks katlamaja osa on remondis, siis see ei ole tihti võimalik. Ja puidu kättesaadavus loomulikult täna samamoodi tegelikult teema ja siin on nagu selle keskkonnakaitsjate ja kogu sellise puiduturu, kogu Euroopa puiduturu ümber profileerimise teema tegelikult. Et see, et Eestist nagu eksporditakse sisuliselt samasugune puidukogus Euroopasse, kui me kohapeal ära tarbime, on tegelikult ei ole nagu väga mõistlik tegevus. Transpordikütuste osas üks selline probleemi koht on võib-olla see, et meil väga suur osa transpordikütustest tuleb täna Mažeikiu naftatöötlemistehasest ehk ühest kindlast kohast. See on tegelikult selline väga kergesti muudetav. Ehk täna majanduslikult on olnud mõistlik ja see nii nagu toimib, aga kui vaja, siis on võimalik seda voogu nagu päris kergelt ümber suunata. Sellise mõjutatavuse poole pealt tasub tähelepanelikult jälgida seda, millised on ärimeeste ja majandushuvid naftatransiidi korraldamisel. Siin võib tulla selliseid poliitilise mõjutatavuse aspekte mängu. Ja viimane punkt, mis tasub ära mainida, on see, et kuidas tagada elektrivarustus tanklates eriolukordades. See on nagu selline eraldi programm, mis on nüüd samamoodi tegelikult käivitumisel, millel on nagu sellist rahastust sulle sel suvel oodata. Ehk siis peaks nagu olema võimalik tagada seda, et on vähemalt kindlad tanklad, kust on võimalik tüütust saada ka eriolukordades ja veeldu. Mul on selle elektri esimese punkti juurde. Nii. 1000 megavatti. Eesti Energia nõukogu liige. Nii. Ütleme, et 500 megavatti on nagu töökindlad. Ja kui ma praegu vaatan, kuidas Eesti toodnud käib, siis mulle tundub, et väga palju energiaplokke on off režiimis. Aga ütleme, need 500 või üle, mis läheb üle 500, nende tööiga pidi olema väga külitav. Kui nad on off'is töötavad, siis see lühendab tööiga veel. Nõukogu liikmena, mis seis on siis nende katelde detaljid? Ja turbiidid ka. Vaata, seal ongi nagu täna see olukord, ehk 2 kuud tagasi oli valitsuse kindel seisukoht veel, et 2023 aasta lõpus lähevad nad kinni. Sellepärast ei ole ka nendesse piisavalt investeeritud. Tänane olukord ja tänased signaalid on see, et leidke uus lahendus. Ehk tehke nad korda. Selleks, et nad ka pikemat aega oleks suutelised käivituma. Ja siin on nõus sellega, et suure tõenäosusega ega nad pikalt ei töötagi. Väga suur osa sellest võimsusest 2030-ndani kindlasti vastu ei pea. Ja. Ehk tegelikult tähendab see seda, et tuleb tuua turule uusi võimsusi selle asemel. Ja ütleme tegelikult siin on need mõningad sellised komponendid, mis tegelikult meil peaks nagu natukene rahustama seda olukorda.
selle aasta alguses on see, et elektri poole pealt meil on tarbimise tipuaeg on sel aastal möödas, eks ole, et sügiseni on nüüd võimalik minna rahulikult. Järgmise sügiseks peaks Leedus valmima, selleks sügiseks juba, peaks Leedus valmima umbes 200 megavatti akusalvesteid, millega on võimalik sisuliselt tippu katta ja siis mida laetakse off-peak ajal. Soomes hakkab vaikselt jõudma täiskoormuseni ka Olkiluoto 3. Peaks samamoodi päris palju aitama vähendada soomlaste elektrinälga ning võimaldama ka sealt rohkem elektrit Eestisse tuua. Praegu on suurvesi Lätis, Leedus natukene rahustab praegust olukorda, suure tõenäosusega siin ta hoiab seda turgu nagu päris rahulikuna veel mõned kuud. Ja siis sama, et meil on võimekus täna juba mandris Euroopaga ühenduda. Soojuse poole pealt jällegi, selle hooajal nagu on olukord natuke rahulikum juba. Leedu-Poola gaasiühendus 1. mail käivituma peaks andma gaasivarustuse jällegi uue järgmise võimaluse ning LNG ujuvterminali osas vaatame, kuidas siis loodetavasti 1. novembriks nagu valmis saab või kohale jõuab. Ja transpordikütuste osas on taustal lihtsalt see, et kütusemüüjad ise on praegu suurendanud mõnevõrra oma varusid selleks, et hoida seda olukorda rahulikuma. Ja Villu. Huvitav on see, et Leedus, Lätis tehtakse midagi, aga Eestit ei ole üldse midagi ette ei võeta. Kas elekter on? Elektri poole pealt, jah, Eestis tõesti täna on me oleme ainukene riik, kus me täna oleme üldse nagu elektrit eksportiv riik mõnedel aegadel. Ehk täna tegelikult, kui te vaatate elektribörsi, siis Eesti on täna elektrit eksportiv riik. Läti, Leedu on selgelt importivad. Ma tahtsin küsida ka veel. Enne ütlesid, et Leedu ekspordib elektrit Poolasse. Sinu teada Leedus pole mingit elektrijaamas. Ei, Leedu seda... Mina ütlesin, et 480. No ütleme, 500 megavatti läheb kogu aeg Poolasse. Aga kus see tuleb? See tuleb suure tõenäosusega Rootsisse. Ma tahtsin küsida, kõik hästi, et praegu tuli meelde. Siin oli kõva pressiteade, et 3 Balti riiki leppisid kokku, et nad ostavad sisse 300 megavatti. Nüüd ma olen vaadanud ja ma ei saa aru, nüüd ma ei saa aru, kas sellest 300 on väljas Valgevene või on ta koos Valgevene? See 300 megavatti on jäetud tegelikult Kaliningradi varustamiseks. See on broneeritud 300 megavatti nende liinide peal, mis on Venemaa, Valgevene ja siis Kaliningradi vahel. Ehk seal on broneeritud transiidivõimekust Kaliningradi 300 megavatti. Aga siis see nagu pressiteade oli vale. Pressiteade oli ju niimoodi, et me piirasime ja me ei osta 300 megavatti Baltikumi sisse. Siis see pressiteade ei ole õige. Ma ei julge sulle öelda, mis pressiteatest täpselt räägid, aga see, mis... Nüüd me tulime kokku selle Veskimäe eestvedamisega ja otsustasime üle 300 megavatti sisse. Või punkt. Ja nüüd ma vaatan... Ei, tegelikult seal mitte ei olnud minu arust see, et mitte üle 300 sisse ei tule, vaid transiit ei tohi olla suurem kui 300 megavatti. See piirati ära. Siis see pressiteadmine on viisakas. See oli mitmeti mõistetav jälle, jah. Seda juhtub meil siin, jah. Nii, aga kokkuvõtteks ma nüüd teekski see, et meil on energiajulgeolek on väga mitmetes komponentides koosnev. Elektrigaasisüsteemid tegelikult Eestis on erinevates kriisiolukordadeks päris hästi valmis. Ja samas energiaettevõtet, et riik hästi ootab sellist professionaalset tegevust, et
ja tegutseda ka siis eriolukordades vastavalt kriisiplaanidele. Ja tegelikult ettevõtted on praegu päris palju juba testinud seda, kuidas moodi see koostöö peaks sellistes eriolukordades ka käima. Okei, aga Villu jälle. Kuule, vaata, minul on küsimus. Mis kuradi elekter läheb Eestist Peterburi peale? Ja ühega Pihkva poole ka. Mis elekter see on? Need võivad olla füüsilised vood, mis lähevad Kaliningradist. Kaliningradist liiguvad läbi, seal on mitu varianti, ühesõnaga, ta võib olla see, et need on füüsilised vood, need ei ole kaubanduslikud. Nende hind sisult on 0, kui nad sinna poole lähevad. Need ei ole kokku lepitud elektrivood. Kui ta füüsiliselt liigub sinna poole, siis ta liigub nii Kirchhoffi reegli alusel ainult. Kirchhoffi seaduse alusel. Seal on nagu, mitmed variante, et ta võib näiteks liikuda niimoodi, et tuleb Valgevenest tuleb sisse ja liigub Venemaa poole Peterburist. Kust ta Eestisse tuleb, kui meil ütleme, läheb Lätti läheb, läheb Venemaale, Soomest tuleb. Kust kohalt sealt Valgevenest või see vool tuleb? Võtame siit korra selle kaardi lahti korra. Näed, sul on tegelikult punase märgid siin näitavad, et kaubanduslikult ei liigu siit midagi. Tegelikult tuleb, liinid on ju olemas. Kui nüüd siit tuleb midagi sisse, siis need lähevad, näiteks liigub siit. No ta ei liigu ju. Eestist tuleb Lätti ja Lätist läheb Leetu. Mis asi? Eestist tuleb... Noored jooksevad. Jaa, saldo näitab niimoodi. Tegelikult liigub siin, kui siit näiteks tuleb mingisugune 1000 megavatti siia poole, siis näiteks tegelikult liigub siit 300 megavatti siia poole ja 1300 tuleb siia poole kaubanduslikult. Ehk see, mida sa seal näed, on saldo, erinevate kauplemiste saldo. Vaata see 6-7-8 detsember möödunud aasta. Kas see pani siis kõik riigid nii-öelda paika, et hakata tegelema varustuskindlusega? Kui seda ei oleks olnud, seda tuulevaikust, siis ei oleks selle teemaga jätkatud või tegeletud. Mina julgeks nii väita. Tegelikult see oli nagu see hetk, kus jõuti sellesse hetke, mida siin mitmeid aastaid räägitud on, et tegelikult seda võimsust ei ole piisavalt. Ning kui tekib mingisugune probleem, siis tegelikult ongi süsteemid hädas. Jõudsimegi lihtsalt selle ära oodata, eks ole. Ja tegelikult Eesti ei olnud ju mitte kõige hullemas olukorras. Tegelikult kui sa vaatad seda, mis toimub siiamaani tegelikult Prantsusmaal. Ehk Prantsusmaal on täna umbes veerand tuumajaama võimsustest on väljas. Kas remondis või on pandud neile näiteks seal on tuumaohutusregulaatori poolt on pandud mõnedele jaamadele tegutsemiskeeld, sest nende tuumaohutus ei ole piisavalt tasemel. Ja veerand võimsustest on täna väljas. Ja tulemusel siin mõni nädal tagasi oli Prantsusmaal ühel tunnil elektri hind 2947 eurot megavatt-tunni kohta. See on praegu Euroopa rekord. Kusjuures detsembrikuus võtsid tegelikult selle rekordi kõigepealt enda kätte Suurbritannia, kus oli paaril tunnil oli hind suurusjärgus 2400 eurot megavatt-tunnist. Ehk tegelikult see defitsiit on üle kogu Euroopa. Ja kui sulle tuligi see hetk, kus oli ühel hetkel tuulevaikne olukord, ilm läks külmaks, mitte eriti külmaks tegelikult, ütleme nii. Ja siis oligi tegelikult see defitsiit käes, aga kuna siin on olnud viimased 7-8 aastat on olnud sellist aega, kus sellist külma pole olnud.
siis noh, ei olnud, see oligi nagu see ootamatu. Teine asi oli muidugi see, et kuna see tuli detsembri alguses, siis päris mitmed tootmisvõimsused olid veel remondis, hoolduses. Ehk harilikult valmistatakse sellest, et külmad ilmad tulevad kuskil niimoodi jaanuar, veebruar, detsember. Jaanuar, veebruar ja märts. Ning siin olid veel lihtsalt mõned, ei olnud veel remondist välja tulnud. Tegelikult sama seis oli meil ju Auveres. Auveres oli ju sama. Auveres oli, jah, sel ajal oli Auvere oli väljas. Ja tegelikult oli üks plokk oli veel väljas, aga sellele vaatamata tegelikult see 1000 megavatti, mida Eesti Energiat nagu oodatakse, see oli tegelikult võrgus olemas. Aga jah, sel hetkel jäi sellest väheks. Nii, üks küsimus veel. Jah. Kui Elering väidab kogu aeg, et aastaks 2030 on meil 1000 megavatti operatiivset tootmisvõimsust. Aga kui vaadata teisest küljest, mis seisukorras on jaamad ja kuidas ja samal ajal on ajakirjanduslikke vihjeid olnud, mida meil Eestis tuleks juurde rajada. Kuidas see asi reaalselt või kuidas see asi peaks lahenema või millised on reaalsed plaanid, et see 1000 megavatti operatiivset tootmist Eestis oleks aastal 2030? Siin on üks asi on kohe see, et tegelikult on kogu Euroopa põhivõrgu ettevõtjad süsteemselt alahinnanud seda, mis tegelikult süsteemis toimumas on. Jah. Ütleme, see on siiamaani on olnud see lihtsalt nende majandushuvides, kunaga ei ole külmasid ilmasid olnud, siis nad on sellest päris korralikult võitnud. Aga nüüd selleks, et seda nüüd lahendada, reaalne on see, et tuleb tegelikult hakata mõtlema nagu igasuguste salvestuslahenduste peale. Ehk see, mida praegu näiteks tehakse Leedus, on täiesti, tundub, et toimib nagu päris hästi. Et ühelt poolt elektrisalvestid suures mahus, teiselt poolt ka Eestis, eks ole, räägitud see pumphüdroelektrijaam. Jah, ta saaks valmis suurusjärgus 2028-2029. Jah, ta ei saaks 500 megavati ulatuses valmis. Ta saaks valmis väiksemas kogus või väiksemas mahus selleks ajaks. Ja, selles ongi, et täna on lihtsalt see, et tegelikult, mis täna nüüd oluliselt muutunud on, ongi see sama teine teema, mis on seotud nii-öelda süsteemiteenustega. Ehk süsteemiteenuste turu loomine on sisuliselt läinud Eestis ka käima kogu Baltimaades. Ehk see annab tegelikult sellele pumphüdrojaamale hoopis teise majandusliku väljundi. Et ta tegelikult ongi selline jaam, mis peaks tagama erinevaid reserve, erinevaid süsteemiteenuseid. Vaata, kui valilendid peaks tegelema, siis selle töö maht oli 500 tonni aastas, mitte rohkem. Ja ta oli bilansi elektrivõrku. Nüüd on siis see muutunud seisukoht, et enam ta ei ole bilansienergia, vaid nüüd on päris kohe toodetud. Ei, seal on selles mõttes, ta ei ole mitte ainult bilansienergia, vaid ta on ka sageduse hoidmise reserv, lühiajaline reserv. Siis tal on mitmeid teisi funktsioone veel, mis tegelikult peaks hakkama talle tooma täiendavat tulu. Aegade salvesti mõni Leedust kui hakati ehitama, seal 8 kokil, ma ei tea, palju neid valmis on. Praegu on 1000 megavatti on tegelikult Leedus, kroonis, jah, kroonis ja megavatti. Kroonis. Jah, krooni. 1000 megavatti, 8. Et ühesõnaga, kui me vaatame seda, kuidas moodi see 1000 megavatti selle talve toimis, see täpselt niimoodi toimiski, et ta töötas mingisugune 4-5 tundi päevas. Ja 2-3 tundi oli ta selline, sellises suurusjärgus 600-700 megavatti võimsusega ja ülejäänud aja oli mingisugune selline 200 võib-olla või sedagi. Ning ülejäänud aja ta muudkui laadis. Pumpas ülesse. 100 meetrit kõrguste. Jah, seal on 100 meetrit kõrguste vahet. Et mitte liiga palju.
Jah. Üks küsimus selle börsi hinna kohta. Nii. Minul on see mõistatus. Siiski ma ei saa sellest kuidagi börsi hinna kujundamisest aru. Ja ka Eesti riigil on poliitikute seisukohad muutunud. Algul oli niimoodi, et see on Nord Pooli suur saavutus. Viimasel ajal öeldakse, et oi, Nord Pooli kodu üldse asjasse, see hind arutatakse vastavalt eurodirektiivi. Kas siis, kui on nüüd olnud 20-13 eurot megavatt-tund, kas siis kõige kallim pakkuja on, ütleme, fossiilse kütusega tulnud turule 13 megavatt või 13 eurot megavatt? Oota, sa mõtled nüüd... No Soomes näiteks oli ühega 8000 oli ütleme tarbimine, hind oli 13. No, seal suurt ei ole, tuul ei puhunud, hüdrost ka ei ole seal 8000. No seal on tuumajaamasid, eks ole, seal on sul tegelikult hüdrot on ka olemas. No natuke. Ei, mõtle, sa mõtled seda, et mis pärast kui Soomes oli odavam või? Ei. Ma mõtlen, et kas see 13 eurot megavatt-tund, siis selle Nord Pooli valemi järgi, praegu meil on öeldud, et hind oli sellepärast kallis, et viimane, see kõige kallim hind määrab hinna. Ja ka siis Soomes oli siis kõige kallim hind 13 eurot megavatt. Just siis oli. Kütusega pakuti niimoodi turule, see 8000 megavatt. No, suunatõusega oli seal see, et seal pakkusid turule nii venelased, pakkusid turule tuumajaamad, pakkusid turule rootslased. Rootsist oli väga vähe. Venemaal oli ka üks päev ainult 30 või 50. Nii et, ma mõtlen, oli kindlasti tunde, kus neil oligi see hind nii madal. No ja, aga mulle tundub, et see hind ei ole siiski nii lihtne, nagu meil Eestis seletatakse. Et see hinna kujundamise valem on veidikene keeruline. Tegelikult oli see, et soomlastel oli ka seda võimsust oli, siis kui need neil on ju tegelikult tuulikuid on juba mitu tuhat megavatti. Tähendab, Timo Kappele juttu. Ei, kuule, jäta nüüd järgi. 1000 megavatti tuleb iga aasta juurde. Ei tule nii palju. Mis asja? Soomes või? No jah, ei ole tulnud viimasel 10 aastal iga aasta 1000 megavatti. 1000 megavatti tuulikuid? Jah, 10 aasta jooksul. 10 aasta jooksul mitte, aga viimase 3 aasta jooksul küll. Kui ma Timo Kappelil tulen, siis on 10 aasta jooksul iga aasta. Ära nüüd mind Timoga segamine aja, eks ole. Ei, no ma luen seda, mida poliitika kujundaja kirjutab. Ta ütleb, et ta on poliitika kujundaja. Nii. No keda ma siis usun? Okei. Aga mis saab vesinikust? Kuidas oleks võimalik vesinikku odavalt toota? Tuleb tuul või mereparke teha. No mat näed. Sinna läheb veel oma mingisugune 7-8 aastat julgelt veel. Kui sa siia... Sellest vesinikust tuleb mitte elektrit teha. Jah, ja siis muidugi tekib nagu see olukord, et kui meretuulepargid on kõik püsti, eks ole, siis elektri hind on hästi madal ja keegi ei saagi oma investeeringut tagasi toota. No. Aga kas edeneb või tegeletakse CO2 püütmisega korstnast, katlast? Eesti tasemel küll, jah, pilootide tasemel küll, aga suures mahus täna mitte. Ahaa, ikka on tegevuses. Jah, ka siin majas. Ma seda mõtlesin. Jah, aga see laien testid on proovitud ka seal juba ära teha. Nara poole peal. See on hea siis. Aga seal on see, et see päeva lõpuks on see, et sa pead tegema sinna mega suure investeeringu. Ja majanduslikult see tähendab seda, et sel juhul see elektri hind on stabiilselt kõrge, mis sul sealt tuleb. Ja te ei pääse lihtsalt turule. Kas siin ei ole midagi teha, elektri hind läheb üles? See läheb ta niikuinii. Väiksemaks ta ei lähe. See Soome kolmas liin, mis moodi sina seda kolmandat liini vaatad? Minule tundub küll, et see kolmanda liini jutt on praegu vähekene nagu kudu jutt, et kui üldse seda meretuuleparki tuleb, siis meie liinid peaksid minema Saksamaa poolt. See Soome hindutab ennast ise ära
ja ütleme nüüd siis meie meretuulepark, kui Soome ennast ise odava elektriga ära kirjutab, ehitame 3. liini, et anda veel odavam. Ja Saksamaa, Kesk-Euroopa on püsti ära, sinna me ei lähe. Jah, see 3. liin on nagu selline, tegelikult mida ta lahendaks, oleks see, et see soomlaste ja rootslaste odav elekter võiks jõuda nagu siis meieni ka. Oot, see sõltub, mis tunnis sa räägid, eks ole. Et enamasti sealt oleks võimalik sel juhul nagu odavat elektrit saada ka. Küsimus on nüüd muidugi suuresti selles, et mis tegelikult juhtus eelmisel aastal, oli see, et valmis sai, eks ole, see Läti ja Eesti vaheline ühendus. Võtame selle korra ette. Ühesõnaga, see uus ühendus sai valmis. Ja selle tulemusena see pudelikael, see oli enne siin piiri peal, liikus siia piiri peale. Ehk ühesõnaga, nüüd on tekkinud olukord, kus kõik see elekter, mis Soome poolt tuleb, tuhiseb läbi Eesti, Läti ja Leetu. Ja Eesti see hinnapiirkond, siin tekib sisuliselt nagu see pudelikael, et siit tegelikult, kui siit tahta, siis tuleks tegelikult siit tuua nagu veel rohkem läbi, kui 1000 megavatti siin on. Ja selle tulemusena tekkiski olukord, kus Eesti elektri hind oli enamuse ajast sama nagu oli Lätis ja Leedus. Kui sa vaatad seda, mis oli eelmisel aastal, eelmisel talvel, siis enamasti oli selline asi, et Eesti elektri hind oli samasugune nagu Soomes ja Läti Leedu oli kõrge hinnaga. Ehk selle sama ühenduse valmimisega tekkis olukord, kus kogu see elekter, mis sealt Soomest tuli, tekkis see pudelikael hoopiski siia Eesti-Soome piirile. Ning tänu sellele Eesti elektri hind läks samasse suurusjärku nagu Lätis ja Leedus. Ehk üks pisikene liin võib sul tegelikult seda turuolukorda siin juba päris palju muuta. Kui nüüd teha niimoodi, et me paneme siit nüüd ühe liini veel juurde, mingi ala 500 megavatti, eks ole, siis kogu see elekter saab kihutada jällegi siit läbi ja siia tekib jälle see pudelikael. Ja siis oleks Eesti jälle samas hinnapiirkonnas Soomega. Segane. Aga okei. Me natuke isegi üle aja juba läinud. Tänaks, kas on äkki kellegi seal veebist ka mingi küsimus esitatud ei ole? Teamsis ei olnud küsimus. Head praegu. Okei, aga lõpetaksin ametlikult koos ära, et siis pärast saab sedasi rääkida. Teema aplausi ka. Seda näeb.